bad goré. Te yián tóu mani najayes ham goijjé de yó ASU ye endilla. Dormosor bái, dormosor boin dhaki gorí mani endilla fitina ókkol óiye de añára sugur dekí fúinni. Toi endilla dormosor boin dhakile íba háram ói zagói niki? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián toh añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tar masalar kúlasa óiye de, ehón añárar decór mazé ekkán córo soler de, ekzon arekzonoré boin dhake, ekzon arekzonoré bái dhake, ekzon arekzonoré ma dhake, baf dhake. Dhaki baade abar cúndor boinor dhikka ziba forda gora foré, hijab gora foré, ziba no goré. En goitte goitte bohóra ki goijjé de sobut asé, endilla hoór bái. Añí onorár muúntu añár bái sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e masala yiánor mazé Allah subhanahu wa taala Suratun Nisar 23 nombor ayator mazé foriskar gorí hoói diyé, honnúa honnúa muharramator bútore hal hal forda gora no foribó. Yián wade gorí hoiyé. Yar baade zaiyóre ze honó kiyólla forda gora foribó, hijab gora foribó. Iba tui faile, yáni honíkiya uggwá fua faille dóro gurat, gurat tuli diyóre, morot fua dóro na. Ze górot faille, e góror mazé ziyán fuain asé, masalan, ze manúic faille ibar bou asé, e faille re fua ibar loi forda gora foribó. Faille buli ore ma ói zai no faribó, itara boin ói zai no faribó. In beca beci añárar decór mazé bura rosom hodún asé. Ar honíkiye honíkiye bái dhake, hoó de tui añár dormostor bái, tui añí de asé dormostor boin, tui de asé endilla hodún córo asé ya. Yián mani, boin dhakiyóre, ibar dhake zar cúndor boinor dhikka, forda no gorér ar. Endilla ma dhaker, ma dhakiyóre cúndor mar dhikka de asé, forda no gorér. Ó badi ókkol, añárar jumla samiin hadarat, añára musolman. Añára musolmanottún Islam mote dormo, córiyot mote añárattú sola foribó. Kuran hádis mote sola foribó. Kurane ki hoiyé, hádise ki hoiyé, yián saá foribó. In dhoóñr dhoóñr guná abbare. Boin dhakiyóre forda no gorón. Fua uggwá faliyóre ítar zér fuain loi, bou loi forda no gorón. In óilde dhoóñr dhoóñr guná abbare. Córiyotor hélaf, Kuranor hélaf. Ene Kuran Córifor mazé hoó. Allah subhanahu wa taala formar, حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين أختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. Ayat wadeh. 13 kisimma. 13 kisimma maincór loi maiyafuain loiyóre onottún ar, yáni neka haram. Neka goron jaiz nai. 13 kisimma maiyafuain loiyóre. Ek nombor, tuáñrar ma, tuáñrar zerfuain, tuáñrar boinain, tuáñrar fuain, tuáñrar hála ókkol, ar bazzi, bani, ar ó ma, ze mattú tuñí dud háiyo, e mar boitta zerfuain zun asé un loi, un rodi boin. Ar ze maiyafuar tuñí biya goijjó ítarar ma, óri iri. Kintu duhul fa foribó, giya, ish ismu hada, óri, tuáñr óri. وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن. Ar uggwá maiyafua biya goijjó tuñí, e maiyafua íbattún agor zamair boitta uggwá zerfua asé, e zerfua íba tuáñlla háram. Kintu tuáñttú duhul fa foribó, íbar loi milmilaf ói de en fa foribó. Ze maiyafua biya goijjó ri, zodi fokot mujarrad akdor dara háram no óibo, zerfua íba jemar dara, mubasharar dara háram óibo. Kuran ayat mani endilla. Tuñí bála zodi tuñí dukúl faa giyé de óile, ze maiyafua tuñí biya goijjó, agor zamair bútore zibá asé, íbar loi forda gorá no foribó, biya gorá háram tuáñlla. Toi, وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم. Ar tuáñr futor bou, futor bou tuáñlla háram. وأن تجمعوا بين الأختين. Duwá boin ekkubare jama gorón, yíano háram. Ei teró kisimma maiyafuain loiyóre forda gorá no foribó. Forda mani, وأن تجمعوا بين الأختين mani hálile forda gorá foribó. Neká gorón jaiz nái hoiyé de. Ei maiyafuain loi tuñí neká gorí no faribá, biya cádi gorí no faribá. Tóile ín muharramator bútore. Ó amma, yar baade zaiyóre zedún tuáñr asé, tuñí dórmor bái dahó goi, ba ma dahó goi, boin dahó goi, ziín dakíba dahó, tuñí ibáre failló de óile ók, ín bekkún loi forda gorá foribó, ín muharramatottún neeli giyé goi. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab de. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántu añár uggwá saile cúndor sual loi házir óiye, جزاه الله خيرا. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, uggwá maincé bodda bodda guná gorí félaiyé, dhoóñr dhoóñr guná ókkol íbattú ói giyé goi. Ehón íbaye keéngorí toba goríbou? Allar loiyóre íba zodi hañsé óito saádde óile, Allar nekkar bondar bútottu zodi íbattú óito mone hoódde óile, íba keéngorí goríbou? Aññí añár báiyor sualor juwab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab óilde, zeto boro guná goríbou gorók, Allar bonda bondi ókkolor bútottu Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formadde, Suraye Zumoror 53 lombor ayator mazé, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allah subhanahu wa taala formadde ki, aññí nobi tuñí hoói do, e añár bonda ókkol, zitará nizor zator uore tuáñra hódottu aró tejawuzi gorí félaiyó, tuáñra Allar rahámotottu naummid no óiyo. Háti háti Allah subhanahu wa taala zodún guná ókkol asé, gunáre kóma gorí de, maf gorí de. إنه هو الغفور الرحيم. Allah subhanahu wa taala bicí maf goróya, bicí rahám goróya. Endilla hádis córif mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, ze bondaye niki Allar hañsé toba goré de asé, e bonda uggwá loiyóre Allah hondilla kúci ó buli hoilé, uggwá manúic nizor sóari loiyóre íba ek zagar mazé foóñiccé goi, tóile ze zaga niki bicí dú dú moidan, sairó mikká moidan dá ar kessú nái. Tóile e thaimor mazé íbattú nizor sóari só, háiddo só, ziín niki asé, ín bekkún loiyóre íba ek zagar mazé thóijje. Ze zaga niki íbattú fari di za foré de, zodi sóari sára zodi ódde óile, sairó mikká 10 20 din, 10 20 din éilla lagi zaiboi. Eén obostár mazé íbattú, íba atikká gúmot foijjé de, éçe íba sóar uwa háñzi giyé goi. Éçe íbar háiddo maiddo zedún niki asé, hána fina bekkún fúañti asé. Tóile e thaimor mazé e bonda, e uggwáye atikká gúmot uiththé de éçe, íbar sóari uwa íba ar no far, no dehér. Éçe háiddo yó asé, íbar sóari yó asé. Tóile e thaimor mazé íba nirac ói giyé goi, naummid ói giyé goi. Añár to háyat uddúr macá ói zaiboi, kiyólla aññí to añçiyóre zaga yíanoré tai gorí no faijjúm. Tóile e thaimor mazé íba atikká endilla ki abar gúmot foijjé de e thaimor mazé íbar abar gúmot uiththé de éçe dehédde íbar sóari só, íbar háiddo só bekkún íbar iyór mazé házir óiye. Tóile e thaimor mazé íbaye atikká kúciye ki hoói félaiyé, "Ó Allah, tuñí añár bonda, aññí tuáñr Rob." Atikká kúciye hoói félaiyé de uggwá. Hákikotor mazé honó íba Allar Rob de en no, ar Allah honó íbar bonda de en no. Kúciye hoói félaiyé de, Allah taala yíanoré kóma gorí diyé. Endilla hotá atikká zodi kúciye neeli zargói de óile, tóile e thaimor mazé niki bonda uggwáye nizor sóai loiyóre, nizor háiddo loiyóre faiyé de yían ma kúci ó, Allah taala yó nizor bondaye zodi Allar hañsé kóma saiyóre, guná maf saiyóre, Allar hañsé ruju ódde óile Allah taala yáttu aró beci kúci ó. Ar Allah subhanahu wa taala íbar zodún niki guná ókkol asé, ín bekkúnoré bálai loiyóre bodoli de féla. Allah subhanahu wa taala Sura Furkanor 70 nombor ayator mazé formadde, "إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما." Ze manúic ókkolottu bodda bodda endilla guná ókkol ói giyé goi, tóile manúic íne toba goijjé de óile, ar fakka fakki Allar uore biccác goijjé de óile, iman ainné de óile, ar bála bála amol ókkol zodi íba goijjé de óile, Allah subhanahu wa taala íbar ziín niki guná ókkol ói giyé de asé, ínoré bálai loiyóre, neki loiyóre, sóab loiyóre bodoli de féla. Allah subhanahu wa taala beci maf goróya, beci rahám goróya. E hotálla ze honó Allar bonda bondi íbattu dhoóñr dhoóñr guná zodi sáder óiye de óile yó, íba Allar hañsé zodi ruju óito sáder de óile, Allah subhanahu wa taala íbar gunáre kóma gorí de, maf gorí de. Hádis córif mazé Rosul Islam formadde, "التائب من الذنب كمن لا ذنب له." Ze maincé niki toba goré sóiyi báfe, sóccai sáñte, Allah subhanahu wa taala e manúic uggúa maincór dóilla Allah taala gorí de, ze maincóttu niki endilla honó guná nái. Tóile añáráttu kéyal gorá foribó de baki, e guná ziín niki añáráttu ói giyé goi, ín maf óite, Allar loiyóre hañsé óite, tóile añáráttu hoókkan ham gorá foribó. Toba Allar hañsé endilla ki kobul óite. Ek nombor óilde, tuáñrttu ziín niki guná ói giyé de asé, ínoré tuáñrttu zottkúnor mazé Allar loiyóre nikotbokti óito mone hoór, hañsé óito mone hoór, tuáñrttu guná ínoré ehón sári de féla foribó. Dui lombor mazé óilde, tuáñrttu ziín niki oforad ókkol ói giyé goi, ín duara Allar hañsé beci córminda ówa foribó tuáñrttu. Tin lombor mazé óilde, tuñí tuáñr háyator mazé Allar loiyóre fakka wada goríba de, aññí gorí félaiyí de ham ínor mikká bilkúl ar no zaiyúm, en hoiyóre tuáñrttu fakka wada gorá foribó Allar loiyóre. Tóile e tinnán córto óilde ki, Allar sáñte zodi tuñí endilla bec kom zodi goijjó de óile guná ham endilla tuáñrttu faa giyé de óile. Sair lombor mazé óilde, zodi óse tuñí kiyóre zodi endilla zulúm goijjó de, endilla hók táki giyé de óile, tóile honíkka tuñí endilla zulúm gorí hók ókkol endilla mal doulot ókkol, só sompot ókkol endilla loi félaiyó de óile, tuáñrttu ínoré bondar hók hísafe ínoré wafes gorí de féla foribó, otóba íbattu kóma sai féla foribó. Óse zodi tuñí íbaré re foóñsai no farór, íba hon zagat asé de yían endilla no zanór, en zodi ódde óile, tóile tuáñrttu ínoré íbar torfóttu endilla siki sodka gorí de féla foribó. Ar beci beci endilla tuáñrttu Allar hañsé endilla ki íballa bóli endilla dua gorá foribó, Alla guná maf saá foribó, zibáttu tuñí endilla loi félaiyó. Tóile e sairgán córto zodi tuáñrttu faa za de óile, bondar hók de óile sairgán, Allar hók de óile tinnán. Iín zodi tuáñrttu faa za de óile, Allah subhanahu wa taala tuáñr ziín niki guná ókkol ói giyé de asé, ínoré sóab loiyóre bodoli de félaibó. Baki hotá óilde, aññí edde onóttu kéyal gorá foribó de, ínor mazé añáráttu borabor táite Allar wada, ziín niki Allar loiyóre añára fakka wada goríyoré, e guná ham sári diyoré, ínor uore córminda óiyoré, ar zibon bór ikká no zaiyúm hoiyóre, Allar loiyóre zekkán niki wada goijjí, ínor mazé añáráttu hoókkan zinis, tuáñr toba yían Allar hañsé kobul óiye, Allah taala yíanoré kobul goijjé yían buzíte, tuáñrttu hoókkan ciz nizor bútore endilla kéyal gorónnan dorhar. Ek nombor mazé óilde, tuáñrttu lukaiya báfe yó, zahiri báfe yó, Allah taala ye tuáñre endilla dehédde, Allah taala ye tuáñr obosta bekkúnoré zane de, yían tuáñrttu dilor mazé, yían tuáñrttu buá gorá, yólla cesta gorá foribó. Allah subhanahu wa taala Sura Hadidor 4 nombor ayator mazé formadde, "وهو معكم أين ما كنتم والله بما تعملون بصير." Allah subhanahu wa taala tuáñrar fúañti fúañti asé, tuáñra zeçé óiba ó. Allah subhanahu wa taala ziín niki tuáñra goródde asé, ín bekkúnoré dekér. Etólla aññí edde onóttu añára zodúggun niki hórokat sokonat asé, ín bekkún Allah taala dehédde, Allah taala zane de, yían aññí edde onóttu biccác dilor mazé endilla ki raká foribó. Dui lombor mazé óilde, aññí edde onóttu guná gorídde óile, guná ínor duara añár uore beci endilla ki nuksan ókkol óibo de, yían tuáñrttu endilla zani lowa foribó. Zeén niki tuáñr gaar mazé endilla bicí golédde óile, e bicí ínor duara tuáñr uore zeén niki endilla nuksan goríbo, yáttu aró bicí tuáñre endilla ki nuksan goríbo, tuñí zodi guná hamor mazé mubtala ódde óile. E hotálla aññí edde onóttu kéyal gorá foribó. Guná ham zodi endilla ki gorédde óile, manúic uggúattu kolbor mazé ekkán nitti, wahásot zekkán niki asé yían tari ói zagói. Íbattu ze honó ekkán ham, íbattu endilla muckilot dóilla lage, íbar gaar mazé endilla durbolota ai zagói, bála ham ziín niki asé ínottu íba mahrum ói zagói. Allah taala ye ze ekkán niki endilla borkot de de asé, borkot ínottu íba hóti zagói. Ar Allah taala ye uggúare endilla ki toufik hom de, íbar sinor mazé endilla ki komzuri tongi ai zagói. E hotálla aññí edde onóttu kéyal gorá foribó de, Allah subhanahu wa taala sob somoi aññí edde onoré endilla dehér, zaner, Hé, bekkín Allah taala hoói fare, yían kéyal gora foribó. Yárfore índila tin lombor mazé aiyóre aññí edde onottú moutoré índila bicí bicí yad gora foribó. E duniya yíanor mazé hoán din basiyum, noóile 70 bosór, noóile 100 bosór, noóile 1000 bosór. Yárfore de hámaha moriyóre koborot zaa foribó. Yárfore zaiyóre aññí edde onottú noóile jonnotot, noóile jahannamor mazé hámaha foóñsi zaa foribó. Yían sob somoi aññí edde onottú kéyal raká foribó, moutor yadgiri. Sair lombor mazé óilde, e guná ham ziín niki asé, ínottú duré táa foribó. Guná ham zitara niki índila goré de asé, ítarattú duré táa foribó. Kiyólla Kuran Córif mazé Allah subhanahu wa taala formadde Sura Zukhrufor 67 lombor ayator mazé, "الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين." Ziín niki duniyar mazé dustó ókkol accíl, ín kiyamotor din zaiyóre ekzon ekzonor ducmon ói zaibói, kintu Allaré dhoora de zitara niki asé, ítara baade ítara e ahérator mazé zaiyóre ekzon ekzon loiyóre dustidari yían rakí táibo. Yárfore zaiyóre aññí edde onottú kéyal gora foribó de, zodi añár fúañti índila honó baiddo zontrona otóba índila mod, zuwa, aró índila filim ókkol dhoilla bodhoilla, otóba dhoilla bodhoilla ziínor duara manúic ókkolor índila cáhabotoré barái de kissá kaháni ókkol asé, íinoré aññí edde onottú duré sorai fela foribó, noóile zalai furai di fela foribó. Fañs lombor mazé zaiyóre aññí edde onottú jonnotor ze jahannamor ín zaki yad gora foribó. Hé, kiyólla aññí edde onor índila thíkana zaiyóre hoçé foóñsi yían honó hoói no fari. Allah taala aññí bála ham gorí dóile jonnotot foóñsaibo de yíanor sob somoi yakin biccác raká foribó. Ar zodi ósu bura gorí dóile Allah no gorók, tóile aññí edde onottú jahannamot foóñsi zaa foribó. E hotálla, kiyólla Kuran Córif mazé Allah subhanahu wa taala formadde, "وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين." E jahannamor ziín niki hozal óibo, ín manúic edde fattór ókkol. Ziín Allah subhanahu wa taala kafer ókkolla bóli niki toiyar gorí raikké jahannamoré. E hotálla aññí edde onottú sob somoi índila jonnot ar jahannamor zodi yad uçé dóile, tóile ettór mazé bura hamor mikká aññí edde onottú índila ki zani no aibó. Yárfore zaiyóre aññí edde onottú nekkar, índila forhízgar ziín niki Allar bonda bondi ókkol asé, morotfuain dóile morotfuain loiyóre, maiyafuain dóile maiyafuain loiyóre, ítara loiyóre dustidari índila ektiyar goríbolla cesta gora foribó. Kiyólla Abu Dawud edde Tirmizi Córifor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ottú índila ki bornona asé de ki, "المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل." Manúic ókkol nizor dustor índila ki dórmor uore, solasolor uore manúic ókkol índila ki íbar háyat guzarana ó. Tóile e hotálla tuáñrar bútottu fottíkottu kéyal gora foribó de íba haré dustó banar yían. Yárfore sát lombor mazé zaiyóre aññí edde onottú Allah taala ye ziín niki goittó hoiyé de wajib ókkol asé, íinoré goríbolla aññí edde onottú sob somoi ekkán dilor bútore agróh aññí edde onottú táa foribó. Ar bura ham ziín niki asé, hára ham íinoré índila ki cúru diya foribó. Fañs ottó nomazoré thaimor uore foríbolla sob somoi kéyal gora foribó. Ar maiyafuain zodi ódde óile, maiyafuain íinottú fordar leház gorí índila nizor háyat edde zibon haçaibálla sob somoi uggúattú yíanor cesta edde fikir táa foribó. Tóile e dóronor jinis aññí edde onottú zodi índila ki fa zadde óile, tóile aññí edde onor toubá zekkán niki asé yían ki táibo, baki táibo. Allah no gorók, óso honíkkattú zodi yár baade yó zodi índila sáder óiye dé óile, abar índila toubá goríyore, Allar hañsé uggúa índila guná maf saiyóre, abar íbaye Allar loiyóre ruju óiyore, hoiyé dé ham ín zodi íbattú índila fa zadde óile, zodi Allar hók ódde óile, tinnán íbattú hámaha fa za foribó córto, ar zodi bondar hókor sáñte taalluk ódde óile, ó tinnán baade yó, e bondar hók ínoré íbattú índila firai diya foribó, íbattú, hé, zoddúr faro oddúr cesta goríyore, yó uggúa hoijjó índila foóñsaibálla yó uggúattú cesta yían táai foribó, noóile íbar hókottú ínoré sódka goríyore íballa sob somoi índila ki dua gorát táibo. Ar ziín niki foroz ókkol hoilam, iínoré uggúattú hámaha thaimor uore adai goríbolla cesta gorá foribó. Ze foroz ze thaimor ziín asé iín, Romzanor ruza óile Romzanor ruza, índila fañs ottó foroz nomaz, yárfore ar nofol nomazoré índila ki bec bec goríbolla, índila nofol índila ki ruzaré índila bec bec saibálla yían cesta gorá foribó. Tóile oddúr zodi índila aññí edde onottú nizor háyat edde zibonor mazé zodi hoiyé dé ín zodi índila ki ektiyar gorá zadde óile, Allah subhanahu wa taala aññí edde onor ziín niki índila guná hotá ókkol asé ínoré maf gorí diyóre, ínoré sóab loiyóre bodoli di, aññí edde onoré jonnotor baki banaibó. Tóile oddúr loiyóre añár báiyor sóalor juwab wazeh óilo acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Duhár nomaz ar awabinor nomazor mazé ki forók? Ar fozilot ki thaim? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz báiye ekkán masala loi házir óiye. جزاه الله تعالى خيرا. Tañí sualor kúlasa óiye de, salatul ishraq, salatul duha, salatul awabin, iín haré hoó? Iínor fozilot ki? Toi Honnán hotúnor mazé inor fozilot ki, in haré hoó, inor forok ki? E jinissan zanibálla sár, añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir. فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e masala yíanor mazé fukahaye keram ókkolor tahkik hísabe ze ahadisún, ze asargún wared óiye, salatul duha, salatul ishraq hoilé hoó, salatul duha hoilé hoó, salatul awabin hoilé hoó. Unor tiniyánor maána ekkán. Eddíkka nomazoré tinnán nam. Salatul ishraq ó hoó, salatul duha ó hoó, salatul awabin ó hoó. Kintu nomaz eggín. Fukahaye keram ókkolor tahkik hísabe ahadis ar asar ziín wared óiye, inor uore istidlal goríyore. Ziín niki عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى الفجر في جماعة ثم قعد بذكر الله أو يذكر الله حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كانت له كأجر حجة وعمرة تامة، تامة، تامة. Hádis corif ibá Jami Sahih, Sahihul Jami mazé Nasiruddin Albani hádis joma goijjé dé ére Sahihul Jami mazé 6346 nombor hádis. Hádis corif ibá Imam Tirmizi rahmatullah alaihi ekhraj goijjé 586 nombor hádis. Imam Bagawi rahmatullah alaihi Sharhe Sunnah mazé 710 nombor hísabe hádis ibáre ki goijjé? Rowayat goijjé, ó ekhraj goijjé. Hádis ibá sahih, ibár mazé hono kismor hobar nai. Hádis corifor maána óilde, honikiyá salatul fajr, fajror nomaz dui rakát foroz nomaz fori baade jomator sáte boi roiyé, ثم قعد, boiccé, entezar goijjé, ركعتين, yani يذكر الله, Allar zikir gorí goríyore boi roiyé, fajror foroz nomazor baade, حتى تطلع الشمس, bel uçé foijjonto. ثم صلى ركعتين, yar baade dui rakát nomaz foijjé, كانت له كأجر حجة. Hóde manúic ibáye ek hoj ar ek umrar edduggún sowab faibo, hóde tamma, tamma, yani nuksa sára, hom sára, hoj goille zedún sowab, borabor sowab faibo, umra goille zedún sowab, borabor sowab faibo. Hodukkún sowab sóiya. Honikiyá fajror dui rakát foroz nomazore jomator sáte foriyore nizor zagar mazé, yáto apnar zagat óile ók, mosjidor bútore uddá, ulama ókkole hoódde ki mosjidor ze hono zagat boile óibo. Amma ziyót nomaz foijjé yían hono corot no. ثم قعد, hoódde قعد في مجلسه في مصلاه no hoó. ثم قعد hoiyé. Mosjidottú no neile zikir gorí goríyore, يذكر الله, Allar zikir gorí táki giyé goi, bel uçé foijjonto. Bel uçánor baade dui rakát nomaz foijjé, ibár sowab óilde ki, ek hoj, ek umrar borabor sowab dibo, ebbar hom sára. Bout boro ajar. Leháza yíantu hámaha nizor mosalla hoiyóre bas kiyé tahdid gore, ziyán mazé jomaat foijjé yíantu no lore. Bas ulama ókkole hotá yían hoiyé, kintu yían corot no, mosjidor ze hono zagat boiyóre, ek kinare zaiyóre boiyóre zikir gorí gorí bel uçé foijjonto, dui rakát nomaz foron. Yían ere hotá asé, kissú hotá asé de ki, uggwá manúic boi no táke, yani fajror nomaz jomator sáte fori górot giyé goi, yáto hamot giyé goi. Bel uçánor baade 20 minit otóba 15 minit baade dui rakát nomaz foijjé. Óde óde íbaye salatul duha adai goijjé de sowab faibo, kintu yani كأجر حجة وعمرة hoódde, yían no faibo, no faileyó kintu íba de asé óde borabor salatul duhar ze ajar sowab ín faibo. Ar uggwá hádis corif. عن زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه رأى قوما يصلون من الضحى فقال: أما لقد علموا أن الصلاة في غير هذه الساعة أفضل. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الأوابين حين ترمض الفصال. Ibá Muslim Corifor hádis, 748 nombor hádis. Hádis sóhi, hádis muhárraf, hádis mokbul nái. Hozrot Zaid bin Arkam rodiyallahu taala anhu tañí hoódde, hodún maincé nomás forer, dekí baade, toi hoódde ki, e thaim yián sára honó endilla afdol nomás asé né? Yián zano né tuáñra? Yián óilde ki Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de ki, صلاة الأوابين. صلاة الأوابين حين ترمض الفصال. Tormud hoóde shiddatul har. Al fisal hoóde beil zette gorom, beil zette zete bec, thík mikká ikká zagói dile beil uçí baade zete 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 beil thík gorí mikká zaibói, 10, 11 bazibó. Gorom bec ói zagói. Gorom bec ói gile goi uçór sóo zin asé iín apna zagar mazé, maijjar mazé rakíyore, uitará soribálla toribálla dhoóñr gún zagói. Kiyá? Uçór cóñço baiccá uñth zin asé, ítarar kúri norom. Beilor gorom zette fore tará iín fattóri zaga, hás gorí Arob zaga ziín asé iín, iínor mazé fattóri zaga dei, e kúri norom dei, ítara háñçi no fare goromor mazé. Etolla baiccá taiccá ziín asé iín rakíyore zagói guñçe, guñçe giya uñçe. Etolla bóliyore, حين ترمض الفصال mani baiccá ókkol maijjar mazé rakí zagói de gorom beci óile, e thaimor mazé dui rakát nomás foron. Salatul awabin. Tóile e motta hádis ibár duara esposto gorí buzá giyé de, salatul duha ziín asé, iínore awabin ó hoó. Salatul awabin. Wa amma salatul ishraq, salatul duha nomás ekgín. Tóile wa amma baáz ke hoódde ki salatul ishraq nái. Yáni ítarar mustalaha hísafe ishraq mani hámaha tulu shamsu murad no, beil uçí felai baade, 10-20 minit baade foillé íbare ishraq hoó za. Oktul ishraq, oktul ishraq mani tuluul fajr, ya tuluul shams. Tuluul shams ziyán asé, yían nomás foron mana. Kiyal goijjó né, nowafil nomás eriya. Tóile mana íba munhiyator bútore. Ei hísafe baáz ki salatul ishraq nái hoi inkari felar dua. Kiyal goijjó né hotá? Kintu salatul duha zin, salatul ishraq in, in baáz ki mustalahator mazé ekzone kine gori baáz ki salatul ishraq hoi feler, baáz ki da salatul duha hoór, endilla ar. Kintu añárar ekkán endilla córo mochúr de salatul awabin hoó de, Mogoribor nomásor baade ecár agottún só rakát nomás foron. Sitta rakát. Iínore añára salatul awabin hoiyóre ki gorí tabir gorí? Ó baade ókkol, yián golot. Salatul awabin hoó de salatul duhare hoó de. Tinnán nam ekkán nomás. Baáz kiya beil uçí baade 15 minit baade fori feler. Baáz kiya ekkán gorí ore asé, 10, 11 baze endilla gorí forer, beil thík or agottún agottún gorí ore. Baáz kiya hoó de ki, beil uçí baade 15 minit, 20 minit baade forer, íinore salatul ishraq hoó. Tar baade asé 10 baze gorí ore, 10, 10:30 baze gorí forer íinore. Kintu yián forok goron sóhi no. Nomás beggín ekgín. Baáz kiya beil uçí baade 15 minit baade forer, ar baáz kiya 10 baze forer dóro. Kiyal goijjó né, beggín nomás ekgín. Ek ajor, ek dikká ajor ódde de. Kintu salatul awabin zibá hoór, ei Muslim Corifor hádis ibár duara, ódde de duhar nomás ibáre ki hoó de? Salatul awabin hoó de. Kiyá? Salatul duha, salatul awabin hoó de ibá, ebbere sori alfaz. قال صلاة الأوابين حين ترمض الفصال. Yáni takriban 10, 10:30 baze dóro. Iínore salatul awabin hoó. Te añárar decór mazé mogoribor baade ecár agottún só rakát nomás iínore salatul awabin hoiyóre engori thaim azi fori de, yián keén óibo de ze, yián ki hádisor duara sabit na niki? Íbar dolil loi. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صلى بعد المغرب ست ركعات. لم يتكلم فيها بينهن بسوء عدلن له بعبادة 12 سنة. Subhanallah. 12 bosór ebadot goijjé de sóob dibo hoór. Honókiya zodi mogoribor nomazor baade honó maincór loi honó hotá ba hotábattára no hoó zin, yáni bála ham zikir askar sára oinno honó duniyabi honó hotábattára no hoó, endilla manúic íbaye zodi só rakát nomaz foijjé de óile, ecár age mogoribor baade, e manúic íballa bóli 12 bosór ebadot goijjé de sóob dibo hoór. Hádis corifor maze. رواه الترمذي في جامعه, 435 nombor. وابن ماجه, 1167 nombor hádis. Muhammad bin Nasr al-Marwazi, Qiyamul Lailor maze 87 nombor hádis. وأبو يعلى في المسند, 10 nombor jildor 413 nombor. وابن خزيمة في الصحيح, 2 nombor jildor 207. والطبراني في المعجم الأوسط, 1 nombor jildor 250. وابن شاهين في الترغيب في فضائل الأعمال, 32 nombor. وغيره من الكتب والأجزاء. Yáni beca beci mutaaddad kitab ólor maze hádis corif íba rewayet óiye, kintu hádis íba daif jiddan. Hádis íba qabil lil amal no. Wajá gom gorí kéyal goró, murubbi ókkol. جميعهم من طريق زيد بن حباب أو زيد بن حباب, en hoilé hoó. Zedún rewayet goijjé hádis íbare, bekkún Zaid ibn Hababor torikattú ken goijjé, íbar rastattún rewayet goijjé. قال حدثنا عمرو بن أبي خثعم عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. Tóile ehón قال الطبراني لم يرو هذا الحديث. Imam Tabarani hoódde ki? Hoódde لم يروي هذا الحديث عن يحيى بن أبي كثير إلا عمر بن عبد الله تفرد به زيد بن الحباب، انتهى. Hádis íba tuwaito saito gele Zaid ibn al-Hibab rasta yián faiba de. وهذا حديث ضعيف جدا بسبب عمر بن عبد الله بن أبي خثعم. E rabi íbar dara hádis íba dhoóñr jogi goi. قال إمام الترمذي عقب روايته هذا الحديث، حديث أبي هريرة حديث غريب لا نعرفه إلا من حديث زيد بن حباب. Imam Tirmizi rahmatullahi alaihi hoódde ki, هذا حديث غريب. Nize bazi rewayet gorí baade fisottu hoódde. Endilla beca beci muhaddis, hatta ki Imam Bukhari rahmatullahi alaihi hoódde ki, يعني يقول عمرو بن عبد الله بن أبي خثعم منكر الحديث وضعفه جدا. Imam Bukhari rahmatullahi alaihi hoódde ki, Abdullah bin Umar Abi Khatham, íba munkar al hadith. Hadis íbare, íba daif jiddan. ضعفه جدا, yani Imam Bukhari rahmatullahi alaihi hoódde. Tóile hadis íba luwa no zaibo, hadis íbar maze amol gora no zaibo. Tóile keén óilde, mogoribor nomazor baade ecáror age awabin hoiyóre nomaz zibá añára fori, íba hádisor dara sabet nái, en óilde yá. Tóile keén óibo? Fukaha keram ókkole hoódde ki, kodore mustata, zeddúr fare, eddúr onora nomaz foro, yiánor maze sowab asé. Ze hono nomaz fori baade, onora illa asaror baade ar fojoror baade sára, yiánor maze munhi wared óiye, oinno ze hono thaimor maze onora nowafil nomaz foro, dui rakát, sair rakát, fañs, só rakát, yani sát rakát, ancto rakát, endilla 10 rakát, zeddúr fare eddúr onora bekodor mustata foro. En baise rahmot, baise sowab, sowab to háli nái. Kintu íba awabinor nomaz, só rakát, en gorí foron, yián hádisor dara sabet nái. Tóile kúlasa juwab óilde ki, awabin hoile hoó, duha hoile hoó, ecrak hoile hoó, nomaz bekkín ekkín. Bel uçí baade óite gele, bel thíkor age age fore de nomaz dui rakát óite, zeddúr fare sair rakát foille foro, hono osubida nái. Akal cói óilde ki dui rakát. Zibá fozoror nomazor baade zodi mosjidor maze boiyóre No neeliyóre zikir gorí gorí bel uçó foijjonto, bel uçónor baade 15 minit, 20 minit baade dui rakát nomás foille ek hoj, ek umrar sóab dibo hoó de hádis sóhi. Yián beci ajar, yián niki mocru. Zodiyo ba yián no failleyo onora bel thíkor age age ze hono thaimor maze 9 baze, 9:30 baze, 10 baze, 10:30 baze, 11 baze foijjonto, 11:30 baze foijjonto, ebbere bel thíkor age foijjonto dui rakát nomás foronor mojal asé. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.